ASD Pugilistica Scaligera, angolo blu, Dell'Agnese Gabriel, Accademia Pugilistica Veronese Luca. Inizio prima ripresa.